Yeni Night City Wire'a hoş geldiniz, üçüncüsü. Aa, bu ablanın odası küçülmüş. Abi. Cyberpunk 2077. In today's episode, we're going to start by taking you on a tour of Night City in a new gameplay video and have a chat with senior level designer Miles. Then we're going to introduce you to the gangs of Night City in another new gameplay video and have a chat with Mateusz from our quest team. Then before we finish today's episode, we're going to give you a look at some of the incredible finalists in our PC case modding contest. And we have some information that PC players have been waiting to. Aha, bak spek. Spekler. It's time to take you on a tour of Night City. Sonunda spekleri açıklayacaklar abi. Hi there. New to Night City? It's not so bad here. How we feeling today? Cause I feel amazing. Bunlar Mox'lar mıydı? Mox'lardı galiba bunlar. The tie on 7th and Haywood. The pierogies down by the docks. Our home, our pride. And as always, your business is my business. And this is your world news update. Abi oyunda ne gösterseler çok zengin gözüküyor. Hani delirtiyor bu beni, biliyor musunuz? Evet, çok dolu gözüküyor yani. Yapacak çok şey varmış gibi gözüküyor. The homeless population in Night City has risen by 300%. Crime in Night City is now double the rate than in the new United States. You want to be some kind of hero? That's a fight this city won't let you win. On your own, you're fucked. Oh. Hino abim de. Well, on that note, that's it for today's info flash. Sleep tight, Night City. The grass ain't greener anywhere else. Night City. What does it mean to you? How well do you know its history? Who was Richard Knight? How many stations are in the N-Cart system? Which city district boasts the best burrito in town? The answers to these questions and more can be found at the address at the bottom of your Nice.love. Check it out and Girelim az sonra. Night City all over again. Abi ben çok hype'ım. Ben gereksiz hype'ım ve böyle hype olmayı seven bir insan değilim. Size çöktü. Ben o yüzden girmedim bu arada. Well, since Night City is one of our stars of this episode, there is actually quite a lot to talk about. So let's start at the beginning. How did Night City come to be? Because yes, it exists in the world of the tabletop, but how do you take that and make what we've got now? Well, yeah, as you can imagine, making a city that is as big and complex as Night City is quite the ambitious Night City gibi bir şehir yapmak çok zor. What is it that we wanted to do with Night City? Yani şehire ne yapmak istediğimize karar verdik diyor. Elinde sonunda şehir. Yani ana karakter şehir. Şey değil. Birisi değil. Çok inandırıcı bir şey yapmak istedik. Yani gerçek bir şehir gibi hissediniz istemişler. Aynı zamanda bölgeler arasında, şehrin bölgeleri arasında çok büyük farklılıklar yapmak istedik ki şehri alaştırmak size bir tatminlik versin. Hani bir bölgeye gittiğinizde her bölgeye gittiğiniz hissi değil, her bölgenin kendine özel
şeyleri var. geography that Night City is located on, and that would be on the coast of California. Knowing that Night City would be a coastal city gave us a bit of insight into bu arada Kaliforniya'nın kıyı şehrindeymiş. You'd expect the port, you'd expect huge industrial areas that would facilitate Endüstriyel bölgeler var, kıyı var sahilde olduğu için. And then we went through and actually divided the city into several districts, 6 of them. Birkaç bölgeye böldük, 6 bölgeye. Orijinal kitaptaki şeye göre yaptık bazılarını. Design, demografik, orada yaşayan insanları ekledik ondan sonra. Bir de şehirde ne işe yaradığını o bölgelerin. Onun dışında o bölgeleri de kendi iç bölgelerine böldük. This process, I think, has resulted in a city that feels quite alive, has a lot of character, where each district feels like its own distinct zone without feeling separated from the larger picture. And that results in something that allows the player to easily navigate even the complex concrete jungles of Night City simply by looking around. And her ne kadar kompleks olsa da şehir düzeni, her bölge birbirine o kadar farklı ki sadece bakarak bile insanlar çok rahat hareket edebilecek diyor. Or some insight into just how big and like how densely packed Night City really is. Ne kadar kalabalık, ne kadar büyük olduğunu anlatabilir misin Night City diyor. I'm not exaggerating when I'm saying that Night City is easily the most complex thing that I or the others have worked on. The city is super organic, right? It's not like a chessboard layout, but the layout of the city is crazy, and you can tell that it grew in phases, right? Where buildings have been built on top of each other, and I guess the mega buildings that we have showcased are a great example of this. You'll actually see that they are located on some kind of pillar, you know, and then expand outside and then up high into the sky, and underneath it you'll have space for other buildings. This yields a lot of interesting experiences when it comes to exploration, and that's the one thing I'm most yani üst üste binilmiş çok bina göreceksiniz. Hani insanlar daha fazla bir yer aradığında biraz daha üst kata çıkmışlar. Şehir çok dikey. Daha önceki oyunlara göre yatayda değil. Uzaktaki bir insanı göremeyeceksiniz. Orada bir adam var, oraya gidemeyeceksiniz. Onun yerine daha dikey olduğu için daha kişisel, daha o bölgeye odaklı. Walk down one of the many alleyways that the city has to offer, and it's always a surprise. You don't know if you might stumble upon some gangers hanging out that are up to no good. Ben hala 960'ın bu oyunu çok rahat açacağını düşünüyorum low spec'te. The odd elevator that is meant to connect parts of the, you know, different layers of the city, and it's quite astonishing sometimes to see where you come out when you enter one of these, and you know, find that, oh, this is actually how it connects to the world. That's crazy, and now I'm here, and now I know there's a shortcut that I can take. And again, this all serves to really enhance minimum 980. 980 minimum olmaz. 1050 Ti açar bence bu oyun çok rahat. I mean, you guys have really brought Night City to life, and I really want to make a point of that. It is a living, breathing city. So as a level designer, can you give us some insight into those little touches that you guys have made? Because I hear you guys have even been placing rubbish by hand. Oh yes, küçük küçük hani şeyler koyuyormuş. Yani evrene evren tamamen kendi elleriyle yapılmış. Çöpleri bile elleriyle tek tek küçük detayları kendi elleriyle koyuyorlarmış. Ama bu tür küçük detaylar şehri yani şehri canlı kılan bu küçük detaylar. These are little encounters that you can find when you simply walk along the streets. Of course, we have huge quests, right? Yani büyük questler, carcut, büyük olaylar var ama asıl bizim amacımız insanlar sakince yürürken, sağa sola bakarken küçük detayları bulması. Now, one other thing that I think is really cool is also the fact that we have actually named every single street in the city. Her sokağı isimlendirmişler. Be able to communicate their locations or the locations they want you to visit by sort of referring to the street names, but also you will be able to talk to your friends about it in that way, right? Have you been to Poplar Street in Japantown, for example? And
I think this is a small detail, but the philosophy that we have with these kind of things is that, you know, many small things contribute to the sum of it, which is hopefully then you being able to explore a city that you feel is truly alive. Online olacak Cyberpunk'ta ama başka bir oyun olarak olacak. Oyun çıktıktan 1,5 sene sonra çıkacak. Thank you so much for giving us your insight. I suppose when the game launches, you could be an official Night City tour guide instead, right? I might be, yeah. You know, if this game dev thing doesn't work out for me, I might retire and become a tour guide in Night City. 2020'de çıkmayacak. 1,5-2 sene sonra çıkacak. 1 ile 2 sene arasında. Want to watch anything again? We will be uploading everything to our channels soon. Now, from the 6th Street to the Valentinos, it's time to introduce you to the gangs of Night City. Şimdi gangleri göreceğiz. Biz bunu zaten dün öğrenmiştik. Ben size söylemiştim. Ama bakalım bunlar nasıl açıklayacak. You know how things work in Night City. The stronger survive. But that's how things stand. 8 tane vardı galiba. 8 tane mi 7 tane ne vardı? Didn't see in a city that lets you get by without buddies. Be very careful, my friend. We are all so far from home. Bundan sonra spoiler. Bu spoiler değil bu arada. Sadece ganglerin isimlerini söyleyecek. Or Maelstrom, depending on the season. One time, a Maelstrom ganger killed a young kid right in front of my eyes for shits and giggles. Chrome-sucking psychos. Who the fuck are you to say what can? Bunlar robot I'm gangi. gonna introduce you to our meat grinder. Bunlar manyak bir robot gangi direkt. I hate these Borg fuckers. Just a gang like any other, right? I'll take the Valentinos. Valentinoslar Latino. En büyük gang bunlar bu arada. How'd you meet Jackie? We started out together. In the Valentinos? No, in the fucking Bible book club. I gotta give style points to the Valentinos. They have a punishment for every occasion. Gangster life, puto! Quick shout out to Puta. everyone from Inglewood and Santo Domingo. Lately, the Valentinos and 6th Street have had a bigger bone to pick. Bunlar 8.000 kişi. Why'd they want to wipe you? Bunlar Amerikalılar. Fuck yeah Amerika bunlar. I've dealt with 6th Street before. We do the run, they'll transfer the cred. Come on, let's go before 6th Street shows up. Shot! Any more Second Amendment fans in the house, huh? Hate those bastards. Vomit lofty patriotic bullshit all day. Time to bring on the future. Any idea how many attacks from behind the Black Wall we neutralized if the Voodoo Boys breached the Black Wall? Bunlar hackerlar. Voodoo Boys. Urban myth, I thought. Just net runners spooking each other. No such gang. You know, I heard a few things about you. Voodoo Boys, best runners in town. You do not steal from the Voodoo Boys. I see you, always. For them, Pacifica's just Haiti 2.0. Their own island, cut off from the rest of the city. This is our turf, our home. Until last week, the animals crawled in. Animals are the Bunlar çok güzel ya. Bunlar Steroid Boys. Breaker stall! Abim o öyle yapılmaz, gel göstereyim. Bum be. They're hired muscle. Someone else needed it. I fucked you over, you fucked the gang over. Somewhere at the start of the story, somebody fucked the corp. See how this works now? Ege Fitness. My husband's new West. Bunlar Yakuzalar. The Tiger Claws. They did what made the best eddies. Sold sex and black market tech. See a lot of tigers. They run. Oy motor ne kadar güzelmiş. Break the knees of people who ask questions. I gotta do something. Shut the fuck up. The tigers will kill us. Come on, baby. Bunlar sex worker'lar. Killed one girl too many, so people took matters into their own hands. Folk went ballistic. Girls, pimps, outcasts, the whole freak show. It's how the Mox got started. Think you're some kind of gang group now, huh? Us Moxes have each other's back. We look out for one another. You looking for some company tonight? Bunlar bir barda başlıyor. Mox'un barında. Gang could really change something in this city. Moxes and nomads don't seem so different. Both seem to yammer a lot about community, solidarity. Tell me about the Badlands. Not much going on out here, huh? Au contraire. This is an ecosystem. Bir de nomadler var işte. Corporations and drifters, they form a complete whole.
Remove one part, the delicate balance topples. Here in the Aldecaldos, it all stays in Hepsinin kendine göre hikayesi var. Ben kitabı daha okuyamadım, o yüzden %100 bilmiyorum da oyunu oynarken anlatacağım onların hepsini. Everyone in this city lives in their own bubble, and either you fly high or sink into quicksand. Çok güzel ya. Kitap derken bende World of Cyberpunk diye bir tane kitap var. We've shown a little bit on Twitter, but their styles are so distinct. Yani detaylarını anlatacağım size. I think they're very cool. But let's start then with the kind of role that they play, because gangs really do play a prominent role in Night City, correct? Yes, definitely. The gangs, they rule the streets of Night City. You know, they have the newest cyberware. They Yani have gangler the yönetiyor newest weaponry, and şehirleri. they are En iyi silahlar, really en iyi empowered that everyone needs şeyler, to take into tekler onda, account. teknolojiler They are onda. thinking of Eninde operating sonunda in the bir bok city. You will yaptığında encounter them bu as you explore the ganglerle city, konuşmak of course, zorundasın. but also as you complete main quests, side quests, different jobs for the fixer. Main quest, side quest yaptığında veya aracılarla bir iş yaptığında gangler tarafından tutulabiliyorsun. Can you join a gang? Bir gange katılabiliyor musun diyor. And mercs of Night City are this unique, distinct group that stick mostly to themselves, right? And they get jobs VB from mercenary yani kiralık bir katil gibi birisi. Yani bir grubu genge genellikle katılmıyorlar. Herkesten iş alıyorlar. Nobody will ever trust a merc to be one of them, right? Merc olduğu için asla bir gang merki almıyormuş kendi içlerine. All of the time, not just some of the times when it's profitable to them. So because of this, V will mostly stick to the afterlife. And the afterlife are this group of mercs, this legendary Afterlife'da bu kiralık katillerin beraber takıldığı bir bölgeymiş. Şeydeki Konstantin gibi John Wick'teki. Yeterince iyi olursan, iyi bir kiralık katil olursan bu bölgeye gidiyor musun? Yes, definitely. There are different vehicles that you can drive, for example. There are cars, there are motorbikes. Ganglerin kendi işte arabaları filan varmış. Farklı kıyafetler varmış. Her gangin kendi kıyafetleri, silahlar varmış. Ya her gangin kendine özel özgü şeyleri varmış. Continental, pardon, özür dilerim. Unuttum John'un şeyini. I have to ask, which is your favorite and why? So I would have to say probably Maelstrom, simply because they have this unique, distinct feel and this weird aesthetic about them. So the idea about Maelstrom is they are people who want to cross the boundary between the machine and human, right? Maestromlar işte robotla insan arasındaki çizgiyi aşan, artık insan gibi gözükmek istemeyen, insan gibi hissetmeyen ganglermiş. Asla tahmin de edilemiyormuş deliler yani. They can be shaking hands with you, and at the other moment, you know, they will pull gun out on you, and they bring in this element of chaos into the game, which I really enjoy personally. Oh, Matty, thank you so much for joining us. It's always interesting to learn what your favorite gang is. I think it kind of tells me a little bit about you. Oh, does it? Bilmiyorum ya, ben en sevdiğim benim gang hangisi olur acaba? Well, we'll talk about that later. But for now, before we Ben proteincileri çok merak ediyorum abi. We asked people to show us their creativity. Ben proteincilerle tanışmak istiyorum. Cyberpunk. Bak ben bir oyun oynadıktan sonra yapalım ama proteincileri çok merak ediyorum ben. Ha, bu arada evet, bir senedir devam eden bir yarışma vardı. En iyi Cyberpunk kasası yapan, custom. These 5 amazing designs will be fighting for the main prize, an Alienware Aurora PC along with other awesome gaming peripherals. Brought to you by our partners, Alienware, Nvidia and SteelSeries. Let's see the mods. Bu çok güzel bu arada. Ben bunu beğenmiştim. Wow. Aesthetic works with each other. Absolutely next level. Honestly, kind of terrifying. Bu çok güzel bu arada. O örümcek olan kazanacak bu arada bence. Exactly the type of thing I would expect to find at a trade show. It really looks like it could have come straight Bu da out of the güzel. game.
Voodoo olan da güzel. Ben ya örümcek ya da Voodoo olan kazansın isterim. Çünkü ikisi de cidden Cyberpunk diyebileceğim şeyler. Bu kazansın ha. Bu. Ayrı bir seviye yani. Örümcek Ezvin yani. To watch the full PC case modding video and to get more information about when the winning design will be available on charity auction, stay tuned to our social media channels. Looking at those PC case mods, it reminds me that we do have one more thing to reveal. Spekler. If you're going to be playing Cyberpunk 2077 on PC when it launches this November, we do have some specs to share that I think some of you have been waiting for. The minimum system requirements for Cyberpunk are a Windows 7 or 10 PC, an Intel Core i5 3570K, İşlemci düşük. İşlemci gayet düşük. 16 GB RAM isteyecek büyük ihtimalle. 8 GB iyi. Çok düşük. Ay, inanılmaz düşük. İnanılmaz düşük yapmışlar bu arada. Müthiş bir optimizasyon. Okey, şey de çok iyi. Okey, birçok kişide 4790 seviyesi var. 12 GB RAM. Okey. Evet, tamam. Evet, okey, çok mantıklı. Okey, çok iyi abi. Yani bu arada recommended high'da 1080p'de 60 FPS demek. Gayet iyi bu arada. 2060 çok iyi oğlum. Ay 1060 pardon. İnanılmaz iyi. 1050'de nasıl olur? 1050 medium'da çok rahat oynatır bu arada. 1050 medium'da 60 FPS ve üstü oynatır bu arada. Medium'da oynarsınız. Medium low oynarsın medium'da ama çok iyi bu arada. Çok iyi. Vay be. İnanılmaz iyi bu arada. Bayıldım. Speklerine bayıldım yani. Müthiş bir spek. Low o kadar iyi ki. Müthiş bir optimizasyon. Ama ki yani şeyden beklemek doğru. Yani Cyberpunk'tan böyle bir şey beklemek çok doğal. Yani dur şuradan bakalım. Cyberpunk'tan böyle bir şey beklemek doğal çünkü Cyberpunk özünde yani daha sonra CD Projekt Red Witcher'da da Witcher yani ilk oyun değil belki Witcher 1 çok kötü optimizasyonu vardı ama Witcher için çok iyi optimizasyonu olan bir oyundu. Bunu da aynı şekilde inanılmaz bir optimizasyonu çıkarmışlar. Bakar mısın? i5 3570. Kaç senelik işlemci FX oğlum. AMD'nin ateş topuna bile getirmişler. Yani AMD'nin ateş topuna bile getirmişler abi. Daha ne yapsınlar herifler yani? FX serisi mi kaldı ya? Onlar alev alıp öldü diye biliyorum ben en son. Müthiş ya. 8 GB RAM. O beklenir bir şey. Optimizasyon yapılmıştır onun için de. 780 3 GB. 3 GB VRAM'le çalıştırmak mucize gibi bir şey oğlum bunu. 3 GB VRAM ne demek yani artık? Diğerinde de i7 4790 ki birçok kişide i7 4000 serisi var. Orta speklerdeki PC'lerde. Ryzen 3 3200G 1066 GB veya R9 Fury. 1066 GB çok iyi bu arada ya. 1060'ın yani 1066 GB'ın high'da 60 FPS açabilmesi çok iyi yani. Vay be. Çok iyi optimizasyon. Çok iyi optimizasyon. Ben acaba kaç FPS alacağım? Yani ben 4K oynatacağım o zaman. Bu kadar optimize ettilerse ben direkt şey yapacağım. Süper sampling yapar 4K'da oynarım oyunu. Güzel gözüksün. 70 GB az değil mi? Değil ya. 70 GB az değil. Wow. Bayıldım yani. Müthiş. Helal olsun. Neyse çok teşekkürler bu arada Night City Live izlediğiniz için. Video kısmını elinde kapatabiliriz burada. Bir sonraki Night City Live'da herhalde son bir tane daha olacak. Bir şey yapmadan. Onları da izleyeceğiz. Ama bayılıp müthiş özellikler.
Wow yani. Etkilendim.